vainga fo le First Union na New Zealand. Ia fa pe ma First Union na Samoa. Fa pe o le la o sa o le malo New Zealand. Ina ia maua se feso so ani mo tato seila fo ia lo o fa pe ona no fo lungo va. O le ai le la fo ile anga va malo. Ma le fo o toa me il fa solonga mai ngo tangata e fa fo mai sama e le mele o le alai o le o se fala pop konga il tulanga o mata o fa malo e o ku e kick out mai ko fo ile mai ngi ka pu ye le o ya la kom ka kai se me ale le kupu ela ma va fo so pause le o so fa sala la ua akiri lo ai le ke le fa le como ka la ka ia o me fie lo que le me fie lo